Sihova ʻoku tau hū mo e fakafetaʻi, fale ʻo Sihova ʻoku tau hū mo e fiefia kiate ia. Tau fakafetaʻia hono huafa, he ko e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua. Ngaahi ʻaho ko eni fanga tokoua ʻi he tui, fanga tuongaʻane, kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Tau kei fesiofaki pē he ʻaho ni ko e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ka naʻe ʻikai ʻene ʻofa, te tau fesiofaki ʻaho ni. Tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e kaunanga ko Mele kuo fakamoʻui ʻe he ʻEiki. Haleluia. ʻIkai tau ʻilo ha ʻaho pehē ni. Fakafetaʻi ko Liona ki falemahaki. ʻOua naʻa ngalo hoʻomou lotua e tokoua ko eni ko Liona. Tau fakafetaʻi ʻoku tau kei hao mei he faingataʻa, ko ʻene ʻofa pē. Tuku ke tau nofo feʻofoʻofani, he ko e meʻa ʻoku ʻilo ai kitautolu ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko ʻetau nofo fekoekoeʻi ʻi heʻene ʻofa. Tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai taʻengata ʻa e ʻAfiona. Kimautolu eni ʻEiki ko hoʻo fānau fakatupu houhau moʻoni kiate koe. Ko ʻemau tuʻu hake mo ʻemau tangutu hifo ʻEiki, kuo ke ʻosi tokaimaʻananga ʻe he ʻAfiona. Mau fakafetaʻi ha ʻaho fakakoloa pehē ni ʻEiki. ʻEmau aʻusia mai ʻa e efiafi ko eni ko hoʻo ʻofa pē. Ka naʻe ʻikai hoʻo ʻofa ʻOtua, heʻikai ke mau fesiofaki mo Mele he efiafi ko eni. Ka naʻe ʻikai hoʻo ʻofa, heʻikai ke mau fesiofaki mo Sāloni. Ka naʻe ʻikai hoʻo ʻofa, mau kei manatua pē e tokoua ko eni ʻa Liona ki falemahaki. Tāpuakiʻi ange mo fakamonūʻia ʻa e kaunanga ki falemahaki. Fokotuʻu ange ia mei he mohenga mamahi, foaki ʻa e nonga mo e fiemālie kiate ia. Ko ho huafa ʻoku talamai ʻoku mau ui kiate koe pea ke fakaai. ʻOku mau ui pea kiate koe pea ke fakamoʻui ʻa kimautolu. Fakamolemoleʻi ange ʻEiki ʻemau ngaahi tōnounou kotoa pē kuo pā ki he ʻAfiona. ʻAfeitaulalo ʻa e ʻAfiona, ʻomi ha ivi kia Liona, ʻomi ha ivi kia Mele, ʻomi ha ivi kia Hola. Mo honau ngaahi fale ʻOtua, pehē ki he fale ʻo Fanga, pehē ki hoku fale mo hoku hoa ʻOtua. Tāpuakiʻi ange kimautolu tautaha ʻi he Siasi ʻo Pētelihema mo fakamonūʻia ʻEiki. Ka ʻi ai haʻamau kamata he ʻaho ni ke mau kamata mo e ʻAfiona. Ka ʻi ai haʻamau mātuku ke mau mātuku mo e ʻAfiona. ʻI ho huafa pē ʻEiki, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku talamai heni he veesi folofola ko eni Saame, naʻa ku fiefia ʻi heʻenau pehē mai kiate au, ke tau ō ki he fale ʻo Sihova. ʻĒmeni. Saame 121 veesi ʻuluaki, te u hanga hake hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻa ia ʻoku haʻu mei ai hoku tokoni. ʻĒmeni, haleluia. Fakafetaʻi ki he ʻEiki he efiafi fakakoloa ko eni, fanga tokoua ʻi he tui, kae ʻumaʻā fanga tuongaʻane ʻi he tui. Tau fakafoki pē ʻa e langilangi mo e ngeia kiate ia tokotaha pē. Ko ʻetau kei felākaki he ngaahi ʻaho ko eni ko ʻene ʻofa. ʻOku ou fakafetaʻi ki hoku husepāniti, ʻikai ke ne ʻilo ia naʻe fakahū au ia he poate pe ko Meleʻana pe ko Sāloni, ke u tuʻu atu mei homou haʻohaʻonga ʻi he efiafi ko eni. Neongo naʻe ʻikai ke u teuteu lelei au ha veesi folofola ke talitali ʻaki hoʻomou meʻa mai, ka ʻoku ou fakafetaʻi pē he ko e ʻOtua ʻofa ʻoku tau tauhi ki ai. Tau fakamālōʻia hono huafa he ko e huafa māʻoniʻoni ʻAfiona. Tau fakamolemole kiate ia ʻetau ngaahi tōnounou kotoa pē. ʻOku ne fakaai mai ʻe ia ʻetau faʻa fakamolemole. Tau fakamolemole ki he faifekau hangē ko ʻeku ngaahi tōnounou ko ē ʻeku kaila pē ke taha pea lele. Tonga leleka ia he kai tō lalo ia. ʻIo, Tongua ʻEiki. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ko e ʻOtua ʻofa, ʻoku ne kei ʻomi pē kia ʻAna ke ne faʻa fakamolemole ki hoku husepāniti. Ko ʻene tuʻo tolu pē ʻene kaila ipu tī mei loki, pūlou ʻa ʻAna hono sipi. ʻOku ou talaange, ʻoku ou luelue mai kae talaange ki ai ʻanepō, ʻai, ʻai fakamāmā, fuofua hoʻo puʻi. ʻOku ke ʻilo ʻoku ʻikai ke ke mahaki ko e lavea pē koe. Ko au ko e suka. Naʻa faifai kae tō e suka mo ha fuʻu ipu tī he ʻo lavea pea te u suʻi koe. Ke maʻu mai ha foʻi lole kau. Soli atu Kāinga ʻi he tui, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe toe hoko atu ai. ʻIo, ko ʻetau hoko, mālō ʻIlisapeti. Tau hoko atu eni ki heʻetau tānaki meʻaʻofa, mo e vahe hongofulu. Kole atu ki he ʻasa ke na meʻa mai ʻo tānaki ʻetau vahe hongofulu mo e meʻaʻofa. Kole atu eni kia Ola ke ne tuku mai ha kiʻi hiva kae tānaki ʻetau meʻaʻofa. ʻOatu ki he ʻEiki pea ke fiefia. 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 Ki he ʻEiki pea ke fiefia. ʻOfa ki he ʻEiki pea ke fiefia. ʻOfa ki he ʻEiki pea ke fiefia. ʻOfa ki he ʻEiki pea ke fiefia. Haleluia. Kia ʻIlisapeti ke ne lotu tāpuakiʻi mai ʻetau vahe hongofulu meʻaʻofa. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lelei ʻa Sihova. Maʻu ai pē. Maʻu ai pē. Lelei ʻa Sihova. ʻOku lelei lahi. Fakafetaʻi. ʻOku lelei lahi ʻa Sihova. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ko e momeniti fakaʻofoʻofa ko eni, ʻamanaki ke tau ʻohake ʻetau hū mo e fakafetaʻi, ʻa e fua hotau loungutu, ʻa e fakamālō mo e fakafetaʻi. Ko e kole atu ki he tokotaha ʻoku ne ngāueʻaki e meʻalea, ne ʻomai e hiva talitali, fakafeʻiloaki ki he tokotaha kotoa pē, talaange ʻoku ʻofa atu ʻa Sīsū. Haleluia. Pea mou lava hake ki ʻolunga, kamata ʻetau hū mo e fakafetaʻi. Kau katakata atu, ʻEiki ho nima, ʻi he ʻEiki veʻe taha, ka foki lulululu, ʻi ho kahaʻu mo te lea fakafetaʻi. Haleluia, haleluia. Same. Haleluia, haleluia. Mālō ʻEiki, Saame 75, ʻoku ne pehē mai, ʻoku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi kiate koe ʻe ʻOtua, ʻoku mau ʻoatu ʻa e fakafetaʻi kiate koe, he ʻoku fakahā ʻe hoʻo ngāue lahi, ʻoku ofi ho huafa. Amen. Amen. Ko e huafa ia, tala mai ke tau ʻohake ʻa e fakafetaʻi. ʻOku ofi pē ʻEiki. Ko e huafa ʻo e ʻEiki. ʻOku ofi pē ʻiate koe. ʻĒmeni. Ko e huafa ia ʻo Sihova. Ko Sihova Rafa ia. Ko e ʻOtua fai fakamoʻui. ʻĒmeni. Tau ʻiloʻi, ko ʻetau mahamahaki, fou he faingataʻa, ko Sihova Rafa ia. Ko ia ʻoku tau ui ki ai. Tala mai he folofola. Ko hono ngaahi tā, ko hotau moʻuiʻanga ia. ʻI he faingamālie ʻi he, ke ke manatuʻi he ʻaho. ʻOku ou fiemaʻu ke u tā pē kia Liona. Neongo ʻa e lotu, ka ʻoku fiemaʻu ke te tā. Naʻa ku tā ki he faʻē ko eni ko Liona. Moʻoni pē ʻoku ou manatua koe ʻi he lotu. Ka ʻoku ou fiemaʻu pē ke u tā ke u lea atu kia koe. Ko e pole ia mo e fakalotolahi kiate kitautolu Siasi Sōpeteliema. ʻI he maʻu e faingamālie hangē ko eni naʻe lave ki ai e talitali. Tau manatua ʻa e faʻē ko eni, fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga kuo fakamoʻui ʻa Mele. Pea kuo ʻosi fakamoʻui mo Liona. ʻOku ou talaange ki he faʻē ko eni, Liona, ʻoku ʻikai ke tau toe kole tautolu. Ko ʻetau fakamālō. Fakafetaʻi. Fakamālō ko e ʻuhinga kuo fakamoʻui kakato koe. Ko e peseti ʻe 99. Ko e ʻOtua ʻoku kakato. Pea ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ʻuhinga ne ʻomai e faʻahinga mālohi ʻiate au. ʻOku ʻikai ke tau malava ha meʻa ko e lotu pē. Ko e meʻa ʻoku tau malava lotu ko ʻene fakamoʻui ʻa Mele. Pea mo e fakamoʻui pea mo Liona. Tau lea lahi he huafa ʻEiki. Pea ʻoku ou talaange ki he faʻē ko eni, Liona, ʻoku kei ʻi ai pē lahi, ʻoku kei ʻi ai pē ʻa e ngāue kiate koe. Pea ko e ʻOtua ʻoku moʻui hangē ko ē naʻe lave ki ai ʻa e talitali. Ko e ʻOtua ʻoku moʻui. Pea ʻi heʻetau ʻiloʻi fakapapau ʻoku moʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku tau tui fakapapau, pea ʻoku ne hanga fakamoʻui kitautolu. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki, kāinga Petelihema, ʻi he efiafi ko eni. ʻAmanaki ke ʻā hake ʻa e fuha hotau loungutu. Fiemaʻu ke tau ʻunuʻunu mai, loto fakaʻatā. ʻOange hotau lelei taha ki he ʻEiki. Mei he Mōnite ki he Sāpate ko eni. Ko e tauhi ʻa hai? Tauhi ʻa e ʻEiki. Ko haʻatau ngāue lelei pehē naʻa tau polepole ʻoku tau malava ha meʻa, mole ke mamaʻo. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga ko ʻene meesi ʻoku tolonga taʻengata. ʻOku ke lave ai pea u lave ai ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku tau look forward ki he Sāpate kotoa pē. ʻOku tau haʻu ki hono Saione. ʻOku fai e fakafelotolahiʻaki. Tau fanongo ki heʻene folofola. Ko e akonekina ki heʻetau moʻui. He kuo ʻosi fakamānavaʻi e folofola, ko e hā, ko e fakatonutonu, mo e valoki ki heʻetau moʻui. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Kole ki he tokotaha ʻoku ne ngāueʻaki e meʻalea, ʻomi ha ngaahi hiva tau ʻohake ai. Fakafetaʻi ia, fakamālō, ʻoua te ke mā, ʻoua te ke toe sio koe ki he tafaʻaki. ʻOange ki he ʻEiki, kapau naʻe teʻeki ke weekend kakato, teʻeki ke fakafetaʻia e ʻEiki. Mahalo ko e faingamālie eni ke ʻohake ai fakafetaʻi. Talaange ki he ʻEiki, mālō ʻEiki. Mālō e maʻu e mānava, mālō e maʻu e paʻanga. ʻA e fale ʻoku mau nofo ai. ʻA e meʻalele. Tau sio ki he fakaai. Ko e fakaai ʻa e ʻEiki. Hiva mei he tefito ho loto. Talaange ki he ʻEiki, ʻoku ke ʻofa ki ai. ʻIkai ke toe ʻi ai ha taha, fika ʻuluaki ko e ʻEiki. Fika tolu mai e fānau mo e mali, fika fakamuimui e mali. Tangi he ʻEiki ko koe pē fika ʻuluaki. Haleluia, mālō ʻEiki. Sīsū. He ʻoku lelei ʻa e ʻAfiona pea ʻoku taʻengata. ʻA ʻene kolokola pea mo. Fakafetaʻi. ʻApā Tamai, ko ʻemau Tamai fakahēvani, ʻAfiona. Mau toe ʻoatu ʻa e fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe. ʻOku lelei pea tolonga taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō ʻEiki koeʻuhi ko e mānava e moʻui ke fakaʻinasi ai kimautolu, ʻa e faifekau, hono fale, pea pehē ki he toenga siasi. Mau fakamālō koeʻuhi ko e tauhi haohaoa ʻa e ʻAfiona. Mau vakavakai, mau hao mo malu koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ʻoku ʻoatu ʻemau lotu mo ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau fakamālō koeʻuhi ko e moʻui ʻa Heu mo e ngaahi mamahi. Ke vaka mai ʻa e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Ko koe pē ʻEiki ʻoku ke ʻiloʻi ʻa e faingataʻa ʻoku tofanga ai ʻa e faʻē ko eni. ʻEiki, fakamoʻui ʻa e tamai, Pauʻilo. Ko e ʻOtua ko e moʻui. Ko koe ʻa e toketā lahi. Mau fakamālō kiate koe. Mau fakamālō koeʻuhi ko e moʻui ʻa Liona. Pehē ki he moʻui ʻa Mele, pehē ki he moʻui ʻa Hola, pea mo ʻAna. ʻEiki, e toenga e kāingalotu ʻo Petelihema. Mau fakamālō koeʻuhi ko koe Sīsū. Ka naʻe ʻikai e ʻAfiona, ʻikai ke mau ʻilo, ʻikai ke mau tolu e ʻaho ko eni. Ka mau fakafetaʻi, mo mau fakamālō. Loto houngaʻia Sīsū. ʻEiki, ʻafio mai ʻEiki e toenga polokalama. Ho sevāniti te ne mānava mai folofola. ʻEiki, fakatoukatea, tānaki pea mo e tūtuuʻi. Pea ke fakaivia ho tamaioʻeiki ke lea mālohi ho folofola ki ho siasi ʻe Tamai. ʻEiki, ʻa e meʻa kotoa pē ʻEiki, mau fou pea te mau fakaʻosi ʻEiki ʻi heʻemau polokalama ʻi he ʻaho ko eni ʻe Tamai, ke ke langilangiʻia tokotaha pē. Mau kole ngaahi meʻa ni ʻi he huafa ikuna, huafa lahi, huafa fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. ʻE Sīsū ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni, ʻēmeni. Fakafetaʻi lahi ki he ʻEiki. Ko e kiʻi fanongonongo pē eni. Ko e ʻosi ange lava ange ʻa e lotu ʻanai, kole atu ki he kau fefine. ʻE fai mahalo ʻetau kiʻi fakamaʻumaʻu, ʻetau kiʻi ako hiva, ko e ʻuhinga ki he Sāpate Tamai, ko e uike kahaʻu pē pea uike hoko. Ko e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻene ʻai mai foki he ngaahi tamai ʻa e hiva ʻi he Sāpate Faʻē, ka ko e sai pē ko e faʻē ʻoku mafu lahi, ʻofa lahi. Neongo naʻe ʻikai ke nau ʻai mai haʻatau hiva heʻetau Sāpate Faʻē, ka te tau ʻai ʻetau song ʻatautolu ki ai. Tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻOku ʻi hena hoʻo folofola? Fēfē ke tau vakai fakataha ki he tohi ʻa Fakamaau? Vahe hono 16. If you have your word, please turn with me to the book of Acts, chapter 16. Te u lau atu ia mei he veesi hono 15 ki he veesi hono 22. From verse 15 to 22. ʻĒmeni. Haleluia. Maʻu kotoa? Kapau ke lau fakataha mai pē mo au, sai ʻaupito, ʻikai. Fanongo pē kau lau atu. Tohi ʻa Fakamaau vahe 16. Te u lau atu ia mei he 15 ki hono 20. Verse 15 to 20. Praise the Lord. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. And this is what he says. Pea pehē ʻe ia kiate ia, ʻa ia ko e lea eni ʻa Tilila kia Samisoni. So these were the words of Delilah to Samson. ʻOku fēfē hoʻo pehē ʻoku ou ʻofa kiate koe, ka ʻoku ʻikai ʻiate au hoʻo ʻofa? Kuo ke kākaaʻi au ʻo liunga tolu, pea ʻoku teʻeki siʻi tala kiate au, pe ʻoku tuʻu ʻi he hā ʻa ho mālohi lahi. Pea naʻe hoko ʻo pehē ʻi heʻene taukave ʻene lea kiate ia ʻi he ʻaho kotoa pē ʻo fakafiuʻi ia, naʻe mamahi ai hono laumālie ʻo teʻi mate. Ko ia naʻa ne fakahā kiate ia hono loto kotoa pē, ʻo ne pehē kiate ia, Naʻe ʻikai hoko ha tele ki hoku ʻulu, he ko e fakamāvae au ki he ʻOtua mei he manava ʻo ʻeku faʻē. Kapau ʻe tekefua au, pea ʻe mole ai ʻeku mālohi ʻiate au. Pea te u hoko ʻo vaivai, pea te u hangē ko e tangata kehe. Pea ʻi he mamata ʻa Tilila, kuo ne fakahā kiate ia hono loto kotoa. Naʻe fekau ia ʻo ui ke haʻu ʻa e houʻeiki ʻo e kau Filisitia, ʻo ne pehē, Mou haʻu ke toe tā tuʻo taha. He kuo ne fakahā kiate au ʻa hono loto kotoa pē. Pea naʻe haʻu ai ʻa e ngaahi ʻeiki ʻo e kau Filisitia kiate ia. Pea naʻe ʻomi ʻa e ngaahi paʻanga ʻi honau nima. Pea naʻa ne fakamohe ia ki hono tui, pea ne ui ke haʻu ha tangata ke ne tele ke ʻosi hono tope louʻulu ʻe fitu. Pea naʻa ne kamata fakavaivaiʻi ia, pea naʻe mole ʻene mālohi ʻiate ia. Pea pehē ʻe ia, Samisoni, ʻoku ʻiate koe ʻa e kau Filisitia. Pea naʻe ʻā hake ia mei heʻene mohe, pea ne pehē, Te u ʻalu atu ʻo hangē ko ʻeku faʻa ʻalu, ʻo tupetupeʻi au. Veesi, foʻi laini fakaʻosi ʻoku ou fiemaʻu ke fakamamaʻu ki ai. Pea naʻe ʻikai mahalo ʻe ia kuo ʻalu ʻa Sihova ʻiate ia. Haleluia. ʻE Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi kiate koe ko hoʻo folofola, ʻoku tāpuaki pē ia ʻiate ia, ʻēmeni pē ia ʻiate ia. Ko ʻeku lotu, ko e ʻuhinga ko hoʻo tamaioʻeiki, hifo mai ho Laumālie, lea fakataha mo au, fakaaʻu muʻa e leʻo ʻofa ʻa e ʻAfiona ki he tokotaha kotoa pē ʻi Saione, ʻi he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea naʻe ʻikai mahalo ʻe ia kuo ʻalu ʻa Sihova ʻiate ia. But he did not know that the Lord had left him. Ko e fakakaukau ia ʻoku ou fie ʻomai ʻi he efiafi ni kia kitautolu Petelihema. So this is the idea or the thought that I want to share with you, Petelihema. Ko e hā e ʻuhinga naʻe ʻikai ke ʻilo ai ʻe Samisoni? Why did Samson not realize Ko e hā e meʻa naʻe ʻikai ke ʻilo he fuʻu tangata toa ko eni, a great man, tangata lavameʻa ko eni, kuo mavahe ʻa Sihova a man who accomplished so much that God had already left him? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Moutolu ko ena, teʻeki ke mou ʻilo, 2019. You know, those of you who are not familiar, in 2019, I went back to hospital to review a hip replacement. Maybe after 30 years, the doctor wanted to tighten up screws that in me. Ne fuʻu vaivai ʻaupito. Because when I walk, it was very weak. Naʻe ʻosi e faitoʻo. So after the surgery, Pea tukuange leva au he toketā ki he physiotherapy. And then the doctor then let me go to the physiotherapy. Koeʻuhi ko hono toe tuʻo ua ia ʻenau faitoʻo ki hoku Because that's after twice that they had worked on me, on my hip. Tala mai he physiotherapy. And the physiotherapist said, Mo, ʻoku ou fiemaʻu koe ke ke haʻu he meimei uike ʻe ua I want you to come twice every week to this hospital because we need the muscles to be tightened. He ko eni. And this is the reason. Neongo ʻoku mālohi ho vaʻe taha. Even though your other leg is strong, pea mālohi pē hoʻo ʻalu ho vaʻe taha, and even though your leg is strong when you walk, ka ʻe limiti pē hoʻo ʻalu ʻa koe but there is a limit on your left leg when you use it. He ʻoku vaivai e vaʻe toʻohema. Because your left leg is weak. Amen. Amen. Naʻa ne pehē ʻe fakatefito ʻa e sai ʻa ʻeku ʻalu, so he said that my walk will be better and it will depend on the strength of the left leg. Naʻa ku fakaʻamu pē naʻa ku fanongo ki he physiotherapy. And I wish at that time that I listened to the physiotherapist. You know, ever since then, I never worried about those appointments. Up until today, I use crutches. He ko ʻene faleʻi kiate au. But I thank God because of the physiotherapist. ʻE kei limiti ai pē, even though your leg, the other leg is strong, but it will still limit your walk because of the weakness of it. Amen. ʻIkai ke u kei talanoa ki falemahaki he taimi ni. You know, I don't want to talk about hospital anymore. ʻOku ou tokanga atu au ki he anga e moʻui, anga ʻetau fononga. are more worried and concerned about your walk with Christ. Neongo ʻetau mālohi ʻi he ngaahi tafaʻaki kehekehe ʻo ʻetau moʻui, In different parts of life, ka kapau ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku te vaivai ai, but if there is something that you are weak on, ʻe kei foki pē ʻete moʻui ʻeta ki he meʻa ko ē ʻoku te vaivai ai. Your life will return back to that weakness. Amen. Amen. Kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo ha taha pē, ʻilo. And if you do not know of anyone, Lahi ʻaupito ʻeku fanongo, te u kiʻi nofo pē ki he malaʻe ʻakapulu. You know, there are many times, I want to share with you this story, Lahi ʻaupito ʻeku fanongo he fanga kiʻi tamaiki There are many stories where I hear young Tongan boys are growing up in the rugby field and that there is great future for them. Ka ko e ʻuhinga ko e ngaahi tuʻunga mahaki pe ko e ngaahi vaivai kehekehe. But because of their health and their all type of weaknesses, ʻIkai ke nau aʻusia ʻa e fakakaukau atu ko ē ki he fanga kiʻi tamaiki, they do not experience the plans that we have set for them. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kapau ʻoku ʻikai te ke ʻilo ha taha pehē. So if you do not know of anyone of such, ʻOku fiemaʻu koe ke foki mai hoʻo fakakaukau ki he tangata ko ia. Then I ask you all, please Lēsoni naʻa ku lau he ʻaho ni. Bring your memory to the man that we are talking about today. Tangata ko ia ko Samisoni. This great man named Samson. Amen. Amen. Tau sio kia Samisoni. Let us look at Samson. Pehē ʻe he kakai tokolahi. You know, many people say, Samson is the strongest weak man. Pea ʻoku ou tui ki ai. That Samson is a strong, wicked man, and I believe in him. Kāinga lotu, ko e meʻa eni ʻoku ou fakaʻamu ke ke fakatokangaʻi kimuʻa ke tau talanoa kia Samisoni. But church, I want you to realize or take note of this before we talk about Samson. Neongo pē hoʻo mālohi he ngaahi ʻēlia kehekehe hoʻo moʻui. Despite the strengths that you have in your life, ʻE kei fakangatangata pē koe ki ho ngaahi vaivaiʻanga. But it will limit us because of our weaknesses. It will affect us because of our weaknesses. Naʻa tau lau ʻia Samisoni, You know, we read about the story of Samson. I do ask to apologize. Ka ʻoku ou fakaʻamu ange Petelihema. But Bethlehem, I do ask of you this. Ke ke foki ki ʻapi ʻo lau e vahe 13 ki he vahe 16. When you return home, read from chapter 13 in the book of Judges. The whole story talks about Samson. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Hangē ia haʻatau homueka. So that's like your homework. He meimei uike tolu atu ko eni. The next three weeks onwards, that's your homework. Fakamolemole, lau vahe 13, 14, 16. Please read chapter 13, 14, 13, 14, 15 and 16. ʻI ai te ke ʻiloʻi ko Samisoni, talamai ko e fakamaau fakaʻosi ia ʻo ʻIsileli. And there you understand that Samson was the last judge in Israel. Te ke ʻilo mei ai ko Samisoni ko e taha ia mei he faʻahinga ʻo Tani. And Samson was the last of his kind. Ko ʻene tamai ko Manoa. And his father was Manoah. Ko ʻene faʻē ʻoku ʻikai ke fakahingoa. And his mother was unknown. Ka naʻe talamai But the story says that she was a barren. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea ʻi he taimi totonu naʻe palōmesi ʻe he ʻOtua ke ne foaki ʻa e tama kiate ia. And at the same time that God promised that he would give a son to her. Pea hangē ko e ngaahi fefine paʻa ʻo ʻIsileli kimuʻa. And it's like the barren women of Israel from the beginning, that every time that there revelation that will happen, a son will be born. Naʻe fekau ʻe he ʻāngelo ke ʻalu ʻo fakahā ki ai. An angel will go and deliver that news. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Praise the Lord. Praise God. Taimi naʻe hā mai ai ʻa e ʻāngelo ki he fefine. When the angel appeared to the woman, Hoa ʻo Manoa. The wife of Manoah, Naʻa ne ʻoange ki ai e fakahinohino. He gave her clear instructions Ki he meʻa te ne fai. For what she should do. Meʻakai te ne kai. The food for her to eat. Mo e meʻa inu ke ne inu. And the drink that she should drink. Meʻakai ke tapu mei ai. The food that she should not eat. Mo e meʻa inu ke tapu mei ai. And the drink that she should not drink. Amen. Pea ko e ʻuhinga naʻe fakataʻofi ai pe fakangatangata ai e fefine ko eni. And that is why everything was limited to this woman. Ko e ʻuhinga, Because ko e tama te ne fanauʻi, the son or the child that she was going to birth will become a Nazarene. Ē? Amen. ʻE hoko ia ko e fakamavahe. And they will become a Nazarene for God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e Nazarene, te ke lau ia ʻi he Number chapter 6, ē? You'll find that in the book of Numbers chapter 6. Ko e Nazarene, ʻoku ʻi ai e fakangatangata ʻe tolu ki heʻenau moʻui. So the Nazarene, there are three limits to its life. Amen. Amen. ʻUluaki, One, no alcohol. No alcohol. Hono ua, ʻe ʻikai ke ngofua ke ke ala ʻi ha meʻa pe ko ha taha ʻoku mate. You are not allowed to touch something that is already dead. Ko hono tolu ko e hā? And three, mou ʻiloʻi kotoa. You already know. No haircut. Amen. Tapu e kosi ʻulu. ʻIkai ke ngofua ke ʻai ha helekosi ki hono ʻulu. They're not allowed to cut his hair. Fakamanatuʻi e foʻi meʻa ʻe tolu ko eni he te u toe ʻeke atu. So keep that in mind. I will question you maybe 2 weeks from now or 3 weeks. Amen. Pea ko e ʻuhinga ia naʻe fakamavahe ai e pēpē ko eni. And that is why this baby was very different. Ui ko e Nazarite. Because he was a Nazarite. Ko e ʻuhinga naʻe palani makehe ʻa e ʻOtua. Because there was a great plan from God for his life. Amen. Naʻe palani e ʻOtua ki he tamasiʻi ko eni. That God had planned for his son. ʻE hoko ia ko e takitau ʻi ʻIsileli. And that he'll become a leader of all battlefield. And that he will fight the Philistine. And that he will overcome the Philistines. Amen. Amen. Ko e taumuʻa ia e moʻui ʻa e pēpē ko eni. So that was the purpose of this, the life of this child. And that is why he was separated for God, so that he will become a leader of all fighters. To all fighters in Israel. Amen. Amen. Pea ʻi hono teuteuʻi e tamaioʻeiki ko eni ki he takitau maʻa ʻIsileli. And as he was being prepared to be a leader of the fighters in Israel, hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakakoloa ʻa Samisoni ʻaki e faʻahinga mālohi naʻe gave him possession and great strength that was none compared to any other strength or power. Amen. Kimoutolu ko ena he Sunday school. You know, those of you in the Sunday school, tau ʻiloʻi kotoa pē, as you all know, he kau faiako, that the teachers will say ko e tokotaha mālohi taha ʻi he folofola that the strongest person in the Bible is Samson. Samisoni ko e tokotaha mālohi taha ia ʻi he folofola. Samson was the strongest person in the Bible. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fuʻu mālohi ʻa Samisoni, and because of his great strength, ne hanga tāmateʻi e laione ʻaki hono nima. He killed a lion with his hands. Fuʻu mālohi ʻa Samisoni. And because of his great strength, naʻa ne tāmateʻi e tokotaha afe he killed, ʻaki ʻa e kauʻingao ʻo e tongikī. You know, thousands with the tooth or the jawbone of a donkey. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Fuʻu mālohi ʻa Samisoni. And because of his great strength, ne tāmateʻi e toko 30 ʻi ʻEsikaloni. He killed 30 people koeʻuhi ko ʻene peti naʻe fehālaaki pea mo e kau Filisitia. Because he failed his bet with the Philistines. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻIkai ke ʻi ai ha tangata, there is no other man or any fighters te ne lavaʻi ʻa Samisoni. That can ever compare or overcome Samson. Ka neongo ʻene mālohi kotoa pē. But despite all his strength, naʻe ʻikai ke aʻu ʻa Samisoni ki he taumuʻa naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua. Samson did not reach the purpose that God gave him ke ne hoko ko e takitau. To become a leader of the battlefield. He naʻe ʻi ai hono vaivaiʻanga. Because he had a weakness. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea ko e vaivaiʻanga ko eni And that weakness, fakahāhāʻi ia it was then revealed to him he kiʻi fefine through this woman, ʻoku ʻiloa hono hingoa and her name ko Tilila. Is Delilah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Praise the Lord. Praise God. Ke ke mahinoʻi ʻa Tilila. That you understand Delilah. Pau ke ke ʻilo. You must understand her. Kuo aʻu moʻoni e kau Filisitia ki he foʻi. You know, the Philistines, they got tired of hono lamasi ʻa Samisoni, every time they try to attack Samson, and every time they try to kill him, and they all ended up dying because Samson killed them. Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Kuo aʻu ʻa Filisitia ki he foʻi. Philistine got tired and they failed all the time because Samson overcome their harvest. Philistine got sick and tired when Samson will kill their fighters or warriors. But then they realized later on te nau lava ʻo aʻu kia Samisoni, that the only way they can get to Samson, he ko hono vaivaiʻanga, because of the weakness, ko e kiʻi fefine ko Tilila. Was this woman called Delilah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Nau ʻilo nautolu ʻikai ke nau lava nautolu get to Samson. They knew they couldn't get to Samson. He ʻikai ko e vaivaiʻanga ʻo Samisoni ko ha tangata. Because it is not a man or a fighter that is his weakness. Nau ʻiloʻi te nau lava ʻo aʻu kia Samisoni. They knew that the only way for them to get to Samson is through Delilah. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. ʻI heʻenau fakakaukau, mahalo pē. So in their thought, maybe te tau totongi ʻa Tilila. If we pay Delilah ke ne fakahekehekeʻi pea fakakolekole pea fakaʻekeʻeke to try to bribe Samson ko e hā koā e meʻa pe ko e tuʻunga and try to find out what is mālohiʻanga ʻo Samisoni. His greatest strength. Mou ʻilo, tuʻo tolu, you know, three times hono ʻeke ʻe Tilila kia Samisoni. Delilah would ask Samson. Mo e tuʻo tolu ai pē And three times ʻa e loi ʻa Samisoni kia Tilila. That Samson will lie to Delilah. ʻUluaki pō. First night, talaange ʻe Tilila, Samson. Delilah said, Samson, ʻoku ʻi fē ho mālohi pea ʻe anga fēfē where is your strength and how can we weaken you? Have you noticed? Kuo ke ʻilo? The very first word that come out of her mouth, Ko e fuofua lea pē naʻe haʻu mei heʻene ngutu. "How can I kill you?" ʻOku anga fēfē ke u tāmateʻi koe? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Talaange ʻe Samisoni, kapau te ke haʻi au. But Samson said, "If you tie me ʻaki ʻa e bowstring pe ko e maea. with a string of rope," Ka ko e ʻuhinga ki he afo ʻe fitu. Afo mata ʻe fitu. With a string of seven, Ē? Bowstring ʻe fitu, ē? Bowstring is seven of them. Ko e moʻoni te u vaivai. It is true that I'll become weak. Mohe ʻa Samisoni. Samson then will sleep. ʻĀ hake ʻa Samisoni. Samson will wake up. Haʻi ʻaki ia ʻa e maea, and he is tied with this bowstring, seven of them. Pea tala ʻe Tilila, Samisoni. And Delilah said, "Samson, Ko e kau Filisitia ena. The Philistines are there." Talamai naʻe tuʻu hake ʻa Samisoni hangē pē ha vavae ʻene veuki. Samson said, he got up like a wall and destroyed ʻA e maea, ʻa e afo mata ʻe fitu. this bowstring that tied him. Pō hono ua. Second night, Talaange ʻe Tilila, Samisoni. Delilah said, "Samson." ʻOku tui fē ho mālohi, pea anga fēfē ʻeku hanga ʻo haʻi koe ke fakavaivaiʻi koe? "Oh, where is your strength, and how can I weaken you?" Talaange ʻe Samisoni. So Samson said, Kapau te ke haʻi au ʻaki ha maea foʻou. "If you tie me with a new rope, Ko e moʻoni te u vaivai ai. it is true that I'll be weak." ʻAlu ʻa Samisoni mohe. So Samson went to sleep, woke up, Haʻi ʻaki e maea foʻou. and he was tied with a new rope. Talaange ʻe Tilila. But Delilah said, Samisoni, ko e kau Filisitia ena. Talamai, that was the Philistines. Tuʻu hake ʻa Samisoni. Samson then said he got up Pea ne hanga ʻo tāmateʻi e kau Filisitia. and he killed the Philistines. Pea ne veteki e maea foʻou. And he untied the new rope. Hangē ha vavae pē. It was like wool to him. Pō hono tolu. Third night, Talaange ʻe Tilila, Samisoni. Delilah said, "Samson, ʻE tuku ʻafē hoʻo loi? when are you gonna give up lying? ʻOku ʻi fē ho mālohi pea Where is your strength? ʻeku fakavaivaiʻi koe? And how can I weaken you?" Talaange ʻe Samisoni, But then Samson said, kapau ʻe fī ha foʻi fīʻanga ʻulu ʻe fitu ʻi hoku ʻulu. If you plait seven braids on my head, Ko e moʻoni te u vaivai. it is true that I'll be weak. Mohe ʻa Samisoni. Samson then slept, ʻĀ hake. woke up. Foʻi fī eni ʻe fitu he ʻulu. There were seven braids on his head. Delilah said, again, that was the Philistines. Talamai, naʻe tuʻu hake ʻa Samisoni, So he said, fakataha mo e lalanga mo e faʻo naʻe fakamaʻu he got up together with the, you know, the nails that was on his head. Pea ne hanga ʻo tāmateʻi e kau Filisitia. And he killed the Philistines again. Sai. So, taimi ni, today, fulihi leva ʻe Tilila. Now, Delilah then swapped, ʻa ʻene tekiniki pe ko ʻene tactic. Delilah then changed her technique. Ko ʻene lea ē. And these were her words. You don't love me. ʻOku ʻikai ke ke ʻofa koe ʻiate au. You don't love me. ʻOku ʻikai ke ke ʻofa koe ʻiate au. If you love me. Ka naʻa ke ʻofa ʻiate au. Fanongo mai kakai tangata. Listen carefully to the men. Ko ʻene kamata pē ke pehē ho uaifi. The moment your wife says this to you, If you love me, ka ʻoku ke ʻofa ʻiate au, ke maʻu ho uāleti ke hū ki ha feituʻu, then you need your wallet because there is something different. Fulihi ʻe Tilila ʻene tekiniki. So Delilah changed her technique. Amen. Amen. ʻO ongo leva e lea ia ʻa Tilila ki he loto ʻo Samisoni. So then Delilah's words started to affect Samson's heart. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Kamata leva ke ʻilo ʻe Tilila. So then Delilah understood ki he ongo that she must get closer to the emotions ʻa Samisoni. of Samson. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Pea fakataha. And together, ʻa e kamata ke ongo kia Samisoni ʻa e tangi ʻa Tilila. Samson started to react when Delilah started to cry. Pea mo ʻene toutou vili he ʻaho kotoa pē. And as she kept persuading day after day, Fakakaukau ʻa Samisoni ke ne Samson then thought to himself that he should reveal to her his weakness. So then the story said that Delilah then called the men and the leaders of Philistine, "Come again, because he has now revealed to me how we should weaken him." Pea mo e tupuʻanga ʻo hono mālohi. And the beginning of his strength. Amen. Talamai ʻe he folofola. The word then said Naʻa ne fakatokoto ia ki hono tui. that then she laid him on her knees. Tau anga maheni Tonga he tau fanga kui. You know, back in Tonga, we're so used to with our grandparents. Every time we would run around, we'll come near them, we'll lay upon their wrist, on their knees. So think about this, the same way of Samson. Delilah would say, "Samson, sleep, sleep." Naʻe fuʻu mālie ʻaupito e hivehiva fakamohemohe ʻa Tilila. And Delilah's Tala mai naʻe ui e tangata haʻu mo e helekosi, kosi e foʻi ʻulu, nice and pleasing to his ears. ʻA e foʻi fī ko e fitu, kae kei mohe pē tangata. You know, while he was still sleeping and while she was cutting away, Mohe pē ʻa Samisoni kae kosi kotoa hono ʻulu. And while Samson was still sleeping, she continued cutting his hair. Talaange ʻe Tilila, Samisoni. And Delilah said, "Samson, Ko e kau Filisitia eni. The Philistines are here. Fanongo. Listen." Kuo anga ʻa Samisoni ia ki heʻene tuʻu hake ʻana ʻo tāmateʻi e kau Filisitia. Samson is already used to getting up and killing the Philistines. ʻIkai ke tokanga ia ki ha meʻa, okay. And he didn't really care about, okay, I'll get up and I'll shake it myself like what I used to do. Kae talamai ʻe he folofola ko e hā? But the word says what happened. Ka naʻe ʻikai te ne ʻilo kuo mavahe ʻa Sihova ia. But he did not know that the Lord has left him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Mou ʻilo kāinga lotu. You know, church, Taha eni ha meʻa ʻoku ou manavahē ai pea u teteki. This is one of the most things that I fear the most. Pea ʻoku ou fakaʻamu he ʻosi ʻetau malanga he ʻaho ni te ke pehē mo koe. And I hope that after this sermon, you will feel the same. Listen carefully, Petelihema. ʻOku lava pē ke tau moʻui, tauhi ki he ʻEiki. We can live and serve God. Ka tau ofo hake he ʻaho ʻe taha. And we can be surprised and shocked the next day. Kae ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu ʻosi mavahe ʻa e ʻOtua ia meiate kitautolu. Yet we do not realize that the Lord has already left us. Amen. Amen. ʻOku lava pē ke tau nofo pe tau fononga ʻi he anga ʻetau moʻui. We can live as a family and live our daily lives. Ka fakaʻohovale kuo tau tuʻu hake he ʻaho ʻe taha. But all of a sudden, when we get up the next day, Pea ʻikai ke tau ʻilo. We do not know Kuo mavahe ʻa Sihova ia. That the Lord has already left us. Amen. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ko e meʻa ʻoku fakatokanga mai he veesi ko eni. What this verse reminds us, Fānau, children, kāinga lotu ʻo Petelihema, and the church of Petelihema. We cannot play with sin and expect the Lord to be continue with us. He ʻikai ke tau lava vaʻinga mo e angahala, pea ʻamanaki ʻe kei kau e ʻOtua ʻo hoko atu mo tautolu. Amen. He ʻikai ke tau vaʻinga ki he angahala, ka tau kei fakakaukau pē ʻoku lahi e kelesi ʻa e ʻOtua, ʻoku fakafou e kelesi ʻa e ʻOtua ʻi he pongipongi kotoa pē. And expect that God's grace is so great, so that it is renewed every day, every morning. ʻIkai. No. Amen. Praise God. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. He ʻikai ke tau hanga ʻo abuse e kelesi ʻa e ʻOtua. You cannot abuse God's grace. ʻI ai pē ʻaho ia ʻoku ngata. Because one day it will end. ʻI ai pē ʻaho ia kuo foki e Laumālie ʻo e ʻOtua. One day the Holy Spirit will leave. Manatuʻi ʻa Saula. You remember Saul? Naʻe aʻu pē ki he taimi toʻo he Laumālie ʻo e ʻOtua. There was a time where God took his soul. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻIlo ʻa Tēvita, naʻe aʻu pē ki he taimi. You know, David, there was a time Tauteaʻi he ʻOtua ia ʻa Tēvita. That God punished David ʻI heʻene fai angahala. Because of his sin. Moʻua ai hono fāmili pea mo ʻene fānau. And his family, children, and generation was affected by it. But praise God, we cannot abuse and play with sin. Ka tau kei fakakaukau pē. And expect to ourselves, Sai pē he ʻoku ʻiate au pē ʻa Sihova ia. It is okay that the Lord is with me. Amen. Amen. ʻOku ou fakaʻamu ange mai te ke ilifia tatau ʻi he meʻa ko eni hangē ko au. I want you to fear the same like me. ʻE aʻu pē ki he taimi. It will come to a time, ʻetau fononga, the part of our walk and journey, that when we get up, Tau fakakaukau ko e meʻa tatau pē ko ē naʻa tau anga ki ai. That the same thing that we were so used to, Ka kuo mavahe e Laumālie ʻo Sihova. But the Lord's Spirit has left us. Ka mou fakatokangaʻi Petelihema. If you realize this, Petelihema, ʻIkai ko e ʻuhinga ia ʻoku ʻunu e ʻOtua meiate kitautolu. It does not mean that God has moved away from us. Ko koe mo au ʻoku ʻunu mamaʻo mei he ʻOtua. It is you and I that have moved far from God. Meʻa ia ʻoku ou manavahē ai. And that is what I fear the most with the story of Samson. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. ʻOku fakamanavahē. It is very scary. ʻOku fakailifia ke mavahe ʻa Sihova meiate kitautolu. It is very scary when God leaves us. Ka mou ʻilo ha meʻa ʻoku toe kovi ange. And you know what's the worst? Ko e ʻikai ke tau ʻilo ʻe tautolu. And we did not know. Amen. Amen. Ko e meʻa ia ko ē ʻoku fakatuʻutāmaki. So the things that's the most dangerous, ʻOku mavahe ʻa Sihova. When God leaves, Hala ʻatā ke ha tau kiʻi misi ʻa tautolu. And yet we have no idea. Pe ko hono toe fakalea ʻe taha, tau kei fakakaukau pē Or maybe another translation, that you think about yourself and the Holy Spirit of God. Ko e ʻuhinga he ʻikai ke tau mate tautolu. Because we do not die, because when he leaves us, ʻOku ʻikai ke hoko ha meʻa ia ʻoku faingataʻa kia kitautolu he taimi ʻoku mavahe ai. Or nothing happens that is so difficult to us when we leave. Amen. Ka kuo mavahe ʻa Sihova. But the Lord has left. Fakatuʻutāmaki ʻaupito ia kia tautolu kau Kalisitiane. And that is the most worst part for our life. Manavahē ke mavahe ʻa Sihova meiate kitautolu. Very scary when God leaves us. Ka te u tala atu fakatuʻutāmaki ange. But I want to tell you this. ʻIkai ke ʻi ai ha tau kiʻi misi ʻe taha ki ai. Is when we do not know. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e fehuʻi ʻoku totonu ke ke ʻeke mai kiate au he taimi ni. The question that you should be questioning me now Naʻe anga fēfē ʻikai ke ʻiloʻi ʻe Samisoni ia, kuo is how did Samson not know that the Lord had left him? Naʻe anga fēfē ʻa e hoko ʻa e fuʻu tangata mālohi ko eni ke vaivai? How did such a great man become so weak? ʻI he uike ʻe tolu ko eni ʻoku tau lele atu ai. You know, in the next 3 weeks that we are looking forward to, ʻOku ou fakaʻamu ke talanoa ai ki he talanoa ʻo Samisoni. I want to share with you the story of Samson. Pea ke tau sio, he ʻoku ou tui te tau ako mei ai. And I want us to look together because I believe that we're going to be sharing on this. The weaknesses that Samson did not know that the Lord has left him. Amen. Amen. Te tau kei hoko atu pē. Shall we continue on? Ko e meʻa ʻe ono ʻoku ou fakakaukau ki ai. You know, there are six things that I think of. And maybe after sharing the six things, we'll probably finish 8 o'clock the next morning. But I ask you all, please come with one thought. And then we can talk about the next five the next time. So the first thing that Samson did not know that the Lord has already left him Naʻa ne fakamamaʻu ia ki heʻene ongo. is that he was so affected by his emotions. Kui ai hono mata ʻoʻona ki he moʻoni. And that he was so blinded to the truth. Fakamamaʻu ia ki heʻene ongo. And because he focused on his emotions, his love towards Delilah, ʻa e totonu pe ko e moʻoni. And was so blinded to the truth. Pea ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke ke mahinoʻi, Petelihema. And that is what I want you to understand, Petelihema. Ko e taimi kotoa pē ʻoku tau fakamamaʻu ai ki heʻetau ongo. Every time that we are so focused on our emotions, and when we turn our back from the truth, ʻe hala maʻu pē ʻetau tuʻutuʻuni ʻatautolu. Then every single instructions or what we have planned in life will be wrong. Why? Tuʻo tolu ʻeku tala atu, three times that I have told you, where Delilah will question to Samson, "Where is your strength and how should I weaken you?" Pea tuʻo tolu ai pē loi ʻa Samisoni. And three times Samson will lie to Delilah. Ko e meʻa ʻoku ou feinga ke ke ʻiloʻi. And this is what I want you to understand. Naʻe ʻilo lelei ʻe Samisoni. That Samson knew very well. Tā ko e fefine ko eni. That this lady, this woman, was a very deceitful woman, and she was no good. Naʻe ʻiloʻi ʻe Samisoni. Ko e meʻa ʻoku ou feinga ke ke ʻilo. Samson knew. That is why I'm sharing this with you, because I want you to understand. That is why he lied to her three times, because he knew that this lady was a no good. Amen. Naʻa ne ʻilo heʻikai ke ne falala. And he knew that he cannot trust her. Ko e kiʻi finemotuʻa ni, ha kiʻi finemotuʻa heʻikai ke falala ki ai. And this woman was never to be trusted. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. But praise God. Feinga pē kiʻi finemotuʻa ni tuʻo tolu ke tāmateʻi au. So as this woman kept trying three times to kill him, Moʻoni e lau ko ē ʻa e kau pālangi. It is true what the pālangi says. With a friend like her. Maʻu ha feleni hangē ko ē. Who need an enemy? Ko hai ʻe toe fiemaʻu ha toe taha ke fepaki mo ia? Amen. Ka kapau naʻa ne ʻiloʻi ko e finemotuʻa ni ʻoku nō kutu. So if he knew that this woman was no good, please excuse me for using this. ʻA e tupuʻanga hono mālohi. So then why would he reveal the beginning of his strength if he knew that this woman was no good? But why did he reveal the strength to her? Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e ʻuhinga naʻe hanga ʻe Tilila ia. The reason was because Delilah ʻo feingaʻi ke fakamamaʻu ia ki heʻene ongo. Tried to affect his emotions so that he can turn from the truth Ko e kiʻi fefine ni ko e nō kutu atu. And realize that this woman was no good. Ongo ki ai ʻa e tangi ʻa Tilila. So he felt Delilah's cry. Kui leva hono mata ʻoʻona ki he moʻoni. So then his eyes started to get blinded by the truth. Ko Tilila ʻoku ʻikai ke lelei. That Delilah was not good. Amen. Amen. If you love me, Ka ʻokú ke ʻofa ʻiate au. Ka ʻokú ke ʻofa ʻiate au. Kamata ke appeal ʻa Tilila ki he emotion ko ē. So Delilah started to win his emotions. Pea ko ʻene ongoʻi ko ē ʻoku hangē ʻoku feel sorry kia Tilila. And when he felt compassion towards Delilah, Kui leva hono mata ki he moʻoni. He started to get blind by the truth. Ko e tuʻo tolu eni ʻoku feinga e finemotuʻa ke tāmateʻi. Because it's three times now she's tried to kill me. Amen. Tuku ke u tala atu. But I want to tell you this. Mou ʻilo. You know, ʻOku ʻikai ke fakatuʻutāmaki kia koe ia ʻa e loi ʻoku fai atu ʻe ha taha kia koe. It is not dangerous if somebody lies to you. Amen. Amen. Ko e fakatuʻutāmaki taha kia koe. What's more dangerous Ko e loi ʻoku ke tala pē kia koe. The lie that you tell yourself. Ko e moʻoni ʻoku ke ʻilo ka ke tukunoaʻi pē. You know the truth, but you forsake the truth. Ko e folofola ʻa e ʻOtua kiate koe, ka ke fili pē koe ke ke taʻetokanga. God has worded to you, but you have decided to not pay attention. Amen. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e ʻuhinga. The reason Ke ongoʻi ʻe koe ho loto. Oh, you feel your heart. Oh, that is why I love. Pehē mai ha taha, oh. You know, someone will say, oh, ʻOfa au ʻia hai. I love this person. Ka ʻoku ou lolotonga nofo ko eni ʻoku ou ongoʻi ʻoku ʻofa ki ai. And while I'm living nowadays, I still love that person. Tuku ke u tala atu. But I want to tell you this. Ko hoʻo ongoʻi ko ia. Your emotions or feelings, maybe it's deep. Mahalo ʻoku moʻoni pē hoʻo ongoʻi ko ē. And maybe your feelings is real. Mahalo ʻoku mālohi pē mo hoʻo ongoʻi ko ē. And maybe your feelings is strong. Ka ko e ongo. But your feeling ʻIkai ke moʻoni ia he taimi kotoa pē. Will not be right at all times. Liliu pē ia he taimi kotoa pē. It will change at all times. Ko hoʻo ongoʻi ko ē, ʻoku ʻikai ke align ia mo e folofola ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Your feeling does not align with the word of God every time. Ko e meʻa ʻoku fiemaʻu ki hoʻo ongoʻi ko ē. What is needed for your feelings Ko e ngaahi moʻoni. Is truth. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Ko e meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke ʻalu fakataha mo hoʻo ongoʻi. That is what we need to go together with our feelings and our emotions is the truth of God. He ko hono fakatātā eni. Because this is the example. Kapau ʻoku ke ongoʻi he ʻikai te ke toe lava koe ʻo hoko atu. If you feel that you cannot carry on, Tala mai he folofola ia. Then the word will say, the word says, All things are possible with God. ʻOku malava meʻa kātoa mo e ʻOtua. Malava he ʻOtua ia meʻa. Amen. Kapau ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke manavahē ha taimi. If you feel that you are afraid, Mahalo moʻoni pē ia. Maybe it is true ʻA hoʻo ongoʻi ʻoku ke manavahē. That you are afraid. Ka ʻoku tala mai he folofola. But the word says, The Lord is my light and my salvation. Ko e ʻOtua ko hoku maama. Whom shall I fear? Amen. Ko hoku ʻEiki, ko hoku maama mo hoku fakamoʻui, te u manavahē kia hai? Who should I fear? Ko e fact ia, ko e moʻoni. And that is the truth, the fact. Mahalo ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke faʻa tō ki lalo ha taimi. Maybe you feel that you collapse. Eh? You fail. Or you faint or fail. Tala mai, ko e moʻoni ʻona ia, tala mai he folofola ia. But the truth say the word says. Pea ʻoku tau ʻilo, ʻoku fengāueʻaki e meʻa kotoa pē ia. The things that we know that everything that works together for the goodness of those who love God. Amen. Amen. Mahalo ʻoku ke ongoʻi ʻoku ke vaivai. Maybe you feel weak. Ha taimi pea moʻoni pē ia. And maybe it's true. Tala mai he folofola, the Lord is my strength. Ko e ʻOtua ko hoku mālohi ia. That the Lord is my strength. And that is the truth. Amen. Amen. We need some fact. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e moʻoni. He ko e appeal ʻa e kakai ki heʻetau emotion. Because when the people starts to speak to our emotions, and we start to close our eyes because we start to feel that person. So we start to close our eyes and think it's the truth. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Amen. Meʻa ʻe taha ʻoku ou fakatokangaʻi he folofola. One thing that I realized from his word, ʻIkai pē ke ʻi ai ha taimi ia ʻe lea ai e ʻOtua ki ha taha ʻi heʻene emotion pe ko ʻene feeling. There's never a time where God will speak to somebody in his emotions or feelings. Amen. Lea e ʻOtua ia ʻi heʻene folofola. God will speak through his word. Lea e ʻOtua ia ʻi hono laumālie. God will speak in his spirit. Lea e ʻOtua ia ʻi heʻene kau sevāniti. And God will speak to his servants. Lea e ʻOtua ia he vīsone. And God will speak through the visions. Teʻeki ke u sio au ʻoku lea e ʻOtua. But not once have I ever seen where God speaks through emotions or feelings through someone. He ko e hā hono moʻoni? And what is the truth? Your feeling is not real sometimes. Ko hoʻo ongo ʻoku ʻikai ke faʻa moʻoni ʻi he taimi kotoa pē. Amen. Amen. Ko e meʻa ʻoku tala mai ai he lea. That is why the word says, Solomone, in the words of Solomon, Palōvepi vahe 3 veesi 5 mo e 6. Proverbs chapter 3, verse 5 and 6. Trust in the Lord Ke falala ki he ʻOtua with all your heart mo ho loto kātoa. And lean not to your own understanding. That's your emotion. Amen. Amen. ʻOua te ke falala koe ia ki he poto ʻoʻou. Do not trust your own strength and your own knowledge or wisdom, because that will change all times. Depend and trust in God only, for He is the truth. Amen. ʻOua naʻa faifai pea aʻu ki ha taimi ʻoku ke kuikui ki he moʻoni. Or do not let there be a time where you close your eyes to the truth because of your feelings and your love that you feel. Amen. Praise the Lord. Amen. Tau toki hoko atu ʻI he ongo uike ʻe ua kuo ʻosi. The next 2 weeks we will continue on. Kāingalotu, Church, taha e meʻa ke ke manatuʻi he ʻaho ni. One thing that I want you to remember. Ko e meʻa ʻeni naʻe ʻikai ke ʻilo ai ʻe Samisoni ia kuo mavahe ʻOtua meiate ia. That is why Samson didn't know that God had already left him. He naʻe mamafa ange ia ki heʻene ongoʻi ʻene ʻofa kia Tilila. Because he felt more of the love that he had for Delilah. Kuikui ai hono mata ʻaʻana ki he moʻoni. So then he started to close his eyes to the truth. Ko e meʻa pē ʻa e kiʻi fefine ni ʻoku fai ko e feinga ke tāmateʻi. And the only thing that this woman did was to try to kill him. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻE Tamai, ʻoku ou fakafetaʻi kiate koe ʻi he efiafi ko eni. Koeʻuhi ko e folofola ʻa e ʻAfiona mo e talanoa mahuʻinga ko eni ki he taha e kau helo ʻo ʻIsileli. Tangata ko ia ko Samisoni. ʻOku mau ako mei he tamaioʻeiki ko eni. Pea ʻoku totonu ke mau manavahē ai, pea mau toe tokanga ange ki heʻemau fononga ʻi he vāihala ko eni ki haʻo toe hāʻele mai. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, homau laumālie, koeʻuhi ko hoʻo folofola he ʻaho ni. Fakatauange ke fakatokangaʻi kimautolu, ke ʻoua naʻa mau fakamamafa ki homau ngaahi ongo, ka ke mau fakamamafa ki he moʻoni ʻa e ʻAfiona, ko hoʻo folofola. Tala mai, ʻe Sione, fakamāʻoniʻoniʻi kimautolu ʻaki ʻa hoʻo folofola. Pea ko hoʻo folofola, ko e moʻoni ia. Tāpuekina e tokoni faifekau, kau māsiʻi hoa ki falemahaki, ʻoku mau ui ʻa e fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ki he moʻui ʻa e kaunanga. He kuo ke ʻosi fakamoʻui kimautolu he taʻu ʻe 2000 kuo hili ʻi he taʻataʻa ʻo Kalaisi he kolosi. Mau fakafetaʻi kiate koe ko e siʻi fakamoʻui ʻoku fai kia Mele. Fakafetaʻi ko e siʻi kau kaunanga, neongo ʻenau ʻi heni pea hangē ʻoku nau moʻui lelei, ka ʻoku ʻi ai pē faingataʻa. Fakafetaʻi ko e moʻui ʻa Heu. ʻOku ou lotu kiate koe e fakamoʻui mo e nima lelei. Huafa ʻo Sīsū Kalaisi ʻoku mau lotu. Kia kinautolu ʻoku moʻua he ngaahi faingataʻa, moʻua ʻalua. Mau ʻoatu pē ki he ʻAfiona, he ʻoku mau ʻilo ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua fai fakamoʻui, moʻoni e lau ʻa e kaunanga, ko e ʻOtua ʻo e moʻui ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ko e ʻOtua ʻo e mate ʻa e ʻAfiona. Tāpuekina e tokoni faifekau, tāpuekina e mēmipa kotoa e poate, tāpuekina siʻi kau taki department kotoa pē, pea mei he tuʻukimuʻa ʻo aʻu ki he siʻisiʻi taha e fale ʻo Pētelihema ʻi he efiafi ni. Ka mau ka foki atu ki ʻapi, maluʻi ʻemau ngaahi moʻui, ʻEiki. Fefonongaʻaki he hala ke ʻi ai pē ʻa e Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tāpuekina fakataha kimautolu, Siasi ʻo Pētelihema, ʻi he efiafi ni, he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. Amen and amen. Go in peace, everyone.